Sanibonani, molweni, ndiyanamkela kwezaseTVini ngesiXhosa. Bafikile ke abazali bakaVuyokazi beyodibana ke nabakaMpumelelo. Mpumelelo beqala ke uthe beqala ubona umntana, ufike wafunqula umntanakhe ke phaa eteketisa ke, yaqala ke imithingi. UVuyokazi wabesethetha ke into yoba hayi, into abaxelele yona kukuba erhalela uva uba kanti kwenzekeni ngoba ngokuva sekusithiwa kuzothathwa i-virgin. So uMaYeni uye wabuza uba ubuza kuMpumelelo okanye ubuza kuthi na. UVuyo uthe ndibuza kuni nobathathu kuba nani nanikhona phaa ngeli xesha wayeyithetha. Uthi ke uVuyokazi ke kwi-diary session she was shocked yile part yoba uthi uyaba-asesa ngoba uMpumelelo wayichaza ebazalini into yoba yena usaba-asesa kwabona aba bakhoyo. Uthe ingase aphendulwe nje inyani noba ikrakra kangakanani uzokwazi umelana nayo. UMaYeni ubuze uba wena ke ukhe wathetha noNompumelelo after uve yonke le nto. Uthe ke uVuyokazi hayi, ndamthumelela nje imessage and uyazi uMpumelelo uba wamxelela uba now that edecida ukwenza kanjalo leyo angayenza kodwa angambali ngoba akakwazi uva into enjalo ethivini, necountry yonke ifana nayo yothukile njengayo ngoba esi sisigaxa kaloku esi. Uthi urhalela nje ukwazi uba why kunje, kutshintsheni. UMpumelelo kwi-diary session uthe hayi ke le into ihamba nale nto ithi wena ubuza ibhasi ibhaliwe ngoba uthi uyazi ngeke abe ngunkosikazi wokuqala. Uthe uVuyokazi uyayazi loo part. UMaYeni uye wathi ke umntu okumele aphendule yonke le nto nguMpumelelo. Wathi Mpumelelo siyacela uphendule. Nomama kaVuyokazi ke uthe hayi, siyayicela impendulo. UMpumelelo ke ungulo mntu uphethwe yintsini, hambe yahleka noba kwenzekani kodwa ke unoncumo olungathi shu kuyo yonke le nto. UMpumelelo ke uthe ke le nto oyibonileyo ayikapheleli kodwa ke usazoyibona. Uthe unezizathu ke. Uthi ke uVuyokazi akho nto angayenzanga ukumbonisa ukuba anganguye u-first wife yena. NoMsele ke uye wangenelela ke ethi lo mntu ngumntu wakho lo othandana naye. Nanko ke eva izinto kwi-TV, yintoni eyenze ungayi kuye umxelele ngeeplans zakho? UMpumelelo uthe into eyenza angamxeleli kuba vele i-relationship yabo ibingasahambi kakuhle, so akukho lula ukuqala enye into phezu kokuba kukhona ezinye iingxabano ezikhoyo. UVuyokazi ke uthe ke ecaleni since 2021 zange kuphinde kube mnandi kwi-relationship yabo. UMpumelelo uthe ke if ebeyiqalile le nto ebezobe ufaka iparafini nje emlilweni. Umama kaVuyo uthe wena Mpumelelo ubone uba mawuye kwi-TV kunoba wena uthethe nabazali bakho ngoba naba abazali bakho bakhona, le nto uyenzileyo ayikho rayithi. Uthe ke unyana ukunyamezela kona kuyenzeka kodwa awukwazi uthetha into eyi-1 iminyaka ide ibe yi-5, so nje akavumelani naloo nto. Ungenelele ke noMaYeni ethi wena phendula into evakalayo uba uthetha ukuthini xa uthi awuzumbeka phambili, loo nto ithi unezizathu, benze ke ba-understande yonke le nto isuka phi. NoMseleku ke naye uye wangena ethi ingxaki le part ye-virgin le awumbeki phambili ngoba engaseyiyo intombi. Yena yiyo le yeyona part ke erongo le ke sithetha ngayo ngoba lo mntu unabantwana ababini bethu. Uphendule ngelithi ke uMpumelelo uVuyokazi uba ngathi uyahambisana nalo mbono kodwa ngamanye amaxesha akahambi nayo yonke le nto. Uthi wake wambuza ke uba umamakhe uba wakhe uzokwazi na umelana nayo yonke le nto. So uthi ke uVuyokazi waye wavuma ke ngoku wayebuzwa umamakhe. Uthi kodwa ke uthe asomdibanisa noTirelo kwakusekhona nenye ke intombazana, uthi wathi uVuyo umfaka kanjani na uTirelo kule nto ebe engathandi omnye, ndani wayengamthandi na uNompumelelo okanye wayengathandi uTirelo. Uthi umntu oza emva koVuyokazi uzoba neproblem, so uzoba yingxaki ke xa engumntu onjalo. Uthi ufuna ukuyiqala le nto nomntu ozokwazi ukumsapota. So uVuyokazi uthe ke yena akazuba ngunumber 2. Uthi ke uVuyokazi uMpumelelo ubhusi and ufuna izinto zenzeke ngendlela yakhe. Uthi ke unesikhwele, hayi ke noVuyo ngathi ngapha angaphakama ambambe amshwabanisa ngendlela ebe-frustrated ngayo ebukele uMpumelelo ethetha. So uVuyokazi ke uthe ke abazali bakhe badikwe yiyo yonke le nto, bafuna aphume and athathe abantwana bakhe. Uthi ke andibona xa bejonga uMpumelelo babona nje a useless boy. Uthi ke naye ngokuya zisenzeka ezi zinto is the more ebona uba unyamezele into engekhoyo. Uthe ke uVuyokazi uMpumelelo akamhloniphi and ngoku isidima sakhe sehlile ngoba yena ngoku uhlazwe kaninzi and akakhumbuli kukhona into entle ephuma kule relationship. Uthe ke if uMpumelelo uthatha a new wife yena uyahamba, ngeke abe ngu-second wife. Uthe never, I will never be a second wife. Sesikhumbule ke into yokuba uTirelo noVuyokazi abangomaZulu. UMpumelelo kungenzeka bafuna uthatha i-first wife as umZulu, but ke ngoku ufuna i-virgin lomZulu. Enkosi, ndicela siqhubeke subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.